Hola, ¿qué pasa? Muy buenas a todos. Bueno, a ver, hay personas que le está pasando que se ve que, bueno, la Play está dando problemas, no sé lo que pasa, pero está dando bastantes problemas de ruido, de todo, de discos, de que el disco no entra, de que el DualSense no funciona, en fin, de todo. Bueno, yo me decidí a grabar este vídeo porque, bueno, hay gente que, bueno, pues me ha dicho que es verdad que tiene algún problema cuando con la PlayStation no se está jugando, que así no hace ruido. Bueno, vale. Voy a meter el disco del Assassin's Creed Valhalla, ¿vale? Como podéis ver, lo voy a meter aquí. Vale, lo he cogido, ¿no? Vale, el único ruido que hace la Play es este, porque tiene que leer el lector, ¿vale? Está leyendo. Vale, y ahora yo le doy al juego, ¿no? Mirad, ya estoy en el juego. Estoy en el juego, jugando, ¿vale? Perdonad que estoy con. Estoy dándole al joystick para que veáis que no es. Que no es mentira, que estoy jugando de verdad. Vale, voy a quitarle voz a la tele para que comprobéis. Mirad, no os engaño. Le voy a quitar voz mute. ¿Lo veis? Le quita la voz. Ahí lo podéis ver. Mirad el ruido que hace la Play. Con la voz quitada, ¿eh? Con la voz quitada. Ese es el ruido que hace la Play. Que mucha gente es verdad que le ha podido salir mala, ha podido tener algún problema, pero vamos, a mí de momento me está saliendo pues bien, no tengo ningún problema, no he visto que esté mal la Play, que me dé a mí ese problema. Que a lo mejor hay usuarios que le ha pasado, pues sí, porque las primeras unidades siempre dicen que no son buenas, pero yo la he comprado, a mí no me está dando ningún problema y puedo deciros que va perfecta. Es verdad. Mira, le voy a quitar, voy a volver a. Le voy a poner su voz. Esto es del juego, está claro. Vale, me meto en el mapa, todo. Rapidísimo. No os engaño, ¿eh? Que veáis que es verdad. Mi tele no es muy buena, porque es verdad que tengo una tele un poco. Vamos, que no tiene un HDMI correcto para esta videoconsola. Pero bueno, aún así, fijaros, no se ve tan mal. ¿Sabéis? Mirad qué bonito. Y bueno, nada, comentadme si queréis, si tenéis algún problema vosotros, lo que sea, pues decírmelo por aquí, hacérmelo saber. Yo de todas maneras, a ver, no deduzco que en unos días pudiese dar problemas en la PlayStation. Puede ser que dé problemas, ¿vale? Pero de momento os iré informando y os iré pasando vídeos, ¿vale? Que vayáis viendo. Comentadme si queréis y nada. Si queréis, pues suscribiros y ya está. Gracias por verme. Un saludo.